Hello, sopi u le nao te ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Thengtah sei dingin tulai dinmun hi, ipi ti sei ding, lunggel jong hi anoh phah sesu in. Chutah jongle lunggel jong hi akihong thei pon akoi koi hi. Pathen lungset jal in lungpi hi akikeng in, lunglet theina chan in Pathen henga jong akitaovin, kasei nompi pen tah khat chu tu dinmun a ibol diu, itoh diu hi ipi ham, hiche hi ahin. Amenpi in ngaidan, geldan, gamgi ngah khat hina jal chun sei ing katin. Gamgi ngah khat akihi jeh chun ground reality ho hi jouse hi hahsatna gentheina ho hi tampi akitoh in. Thengtah sei dinga ken, keiho lang condition dungjuiyin hin sei ing katin, Chingdai area gamsung kanung lolut lai uva hin genthei hahsatna tampi ana kitoh in, go le dai noiya genthei hahsatna tampi ana kitoh ahin, akilut chunga chu chuh lai hi jeh hin, von khel ding cha jong umlou hela, jungle boot ho jong kot, toka hon kot puma jong chu, gimun ana, hitia chu ana kimoh lup jing, hitia chu ana kimanage chun genthei hahsatna ana kithoh vang chun gam le nam ding, gelkhohna jal chun hapan in, loi le pai changte ho, chutah jong kachunga um, ja um tah lamkai ho toh hin kana machal uvin Pathen lungset jal in Chingdai area gam chu nung lolut ahitan ahi. Alhangpin muntin gamtin hi tuni hin hin hop poi kating, ajeh chu keiho condition dungjui hin thil hi kan lah lele ding ahin, kasei nompi pen tah khat chu tu dinmun a hi PR hung lha tan, PR hung lha hi ivetna hile, imoh lung kichat chat uvin, hinge sepai chu hunga direct a hung moh beh beh ding ahipon. Ajeh chu suhkhel bolkhelna ding inei uva hile vang chun, hinge alampi pi ijakai a chu amahon action ho lah thei dan dan a chu lah thei u ahin, hem le thal ho ipoh lele a amaho masanga chu, chu chu hithei talou, nidang lai banga chu hithei talou ahin. Hijeh a chu amasapen a kasei nompi pen tah khat chu, gamgi ngah ho kasei jing bangin, phatechan tilkhouna nei u hitin, lamkai civil langa hon, thengtah sei CSO Inpi lang hon phatechan ground reality hung check uvin lang, phatechan hung ve uvin lang, idinga tuchan a gal kinei ta a, Chingdai area gam kilolutna jong hi, Kuki Inpi hon ihung vil lou u ham. Thengtah Sadar Hills vang chun ahung vil in, ahung vil hi khat le ni aumin, hinla kasei nompi a, nikhat ni ni vil, vil a, hung vil jop ma, hiche phat hi ahitapon, ground reality hi phatecha study akoi koi in ibol ngai un, ajeh chu tu dinmun a hi, arms ho hin, Pathen lungset jal in gam le go hoilo thei chan akilo in, study ho jong hi, keihon, tuin bol nom u jong leng, civil langa hon ahung ha kipai lou uva hile ilosam diu ahi e. Tu dinmun a hi PR lha tan, mipi ho moh kichat chat hih uvin lang, moh tijat jat hih uvin lang, chutah jongle gamgi ngah loi le pai te ho jong moh kichat chat pou tin, moh tijat jat pou tin, igam u le inam uva dia hapan a ipan diu. Lolhinna neina dinga chu genthei hahsatna tampi thoh ngai ahin, hijeh a chu tu dinmun a hi igenthei uve, ihahsa uve, kahethem e. Keima tah jong genthei hahsa thoh lah chu kajao ahin, hijeh a chu kasei nompi pen tah khat chu, minpi in tu dinmun a hi, civil mi, nam mipi te ho iha pan iha lah lou uva hile, tu dinmun a keihon hem le thal ijat in choi jong leuven, hem le thal ho hi kimoh man man thei talou ahi, thil ijakai in phat anei in, tu dinmun hi civil mi phat ahin, hijeh a chu kasei nompi pen tah khat chu, mipi ho hi gam le go kihal lhasa ho hi by force a gakaidoh a, laimun a hi khosunga vengsunga nahung lut a nachen ding ahi tia mi hi by force a moh man man thei ahipon, hijeh a chu min genthei hahsatna chilang lhanga Chingdai area nute ho khat dihsan aseina chu ipi sei em, jan nilhah dunga kihoupina. Ahung kihung doh nikon in meichang kabil kom chakhat na jong ahung lenge, atin ahi. Hichea kasei nompi pen tah khat chu, Pathen lungset jal in gal hichan um vang hin, kabil kom chatna hin thalchang hung leng khapon, alhangpi a chung langa leng ahin. Hiche ho hi gamgi ngah thalchoi akihin, thalchoi kiti chu thengtah sei da, ilunglen ahin, kivenna ding um hijeh a. Nunao chapang abil kom ngei ngei a leng jong aum jeh a chu, iti nunao chapang meichang chu jat lah a hung soh chu ho chu direct a tua moh lut ngam diu ham, hiche chu ahin. Hijeh a chu kasei nompi pen tah khat chu, ground reality hi vet diu, tu dinmun a, hilama dinga hi akinaipi pen hi Tuisomjang, Bungpi area dinga Tuisomjang, akoma khun Talitha Relief Center khat aumin, hilai a khu ipi ti le relief center hi kisuhchap khat ihon doh uva, mipi hi in ho hi sah thei le sahpeh diu, mipi ho koma hi chulai muna hi nang chen ding hi, lai muna nang chen ding hi, hitia chu mi kopeh ding. Hichan geiya chu mi ahung sei chala, ahung lou tete ahile, hia kona chu, chunga kona civil mi na tham diu thamdoh thei lou uva ahile, organization lam hen lang, VV lam hijongle, mat thei thei matna umsah a, ajeh chu gam le go hi eihon ikiven lou uva, eihon ikinga lou uva le koi in ihung venpeh diu ham? Hijeh a chu tu dinmun a kagelpi pen tah khat chu relief center ihon ho jouse jong hi deisah aumpoi. Deisah aumpoi katina jeh ipi ham? Aumna ding dola aumpoi. Khopi sung sung lang joh a kai a relief center isa uvin, gamgi hi tu dinmun a gamgi hi toh kinai nai a joh ahi, relief center hi in hon doh uva, security jong taithan a in nei diu ahin. Hiche sang chun relief center hi gamla pipi joh a ihong uvin, tu dinmun in civil mi duty dinga ikou jongle Lamka langa kona hung hiding, Kangpokpi la ahung uvin, hiti hin genthei na hahsatna tampi toh uvin, relief center Talitha mun a hin nakihong hen lang hile, tua hi ichan geiya nom kisa ding ham? Chutah jongle langlhanga dinga jong hi mipi tam ding ahin, sepai toh kidil ding hen lang ipi hijongle anom a nom ding ahin. Hinlah tu dinmun in hahsatna tampi, eihon hahsatna hi igelsau, makho ding igelsau ji lou jeh uva, hahsatna hi ito be cheh cheh u ahin. Hijeh a chu kasei nompi pen tah khat chu, gamgi ngah ho hi thengtah sei dinga nopsa tah a hinkho mang koimacha aumpon ahi. In toh kho toh kinai a um jong um nan tin, keiho umna lam vang, chutah jongle Phaileng mol, chutah jongle Phaileng lang ham, hoilang lam vang hi kache khapon, kei hetdol a chu Phaileng mol langin jong, thengtah sei dinga akimu ngei mama mipi hi midang kimu talou ahin. Chutah jongle lang Chingdai area jong hi anai vanga hi, anai kati chu khopi lang toh hin kinai jop vanga hi, mipi jong lang keiho umna lang lang khu mol pang lep jeh a khu, mol chunga hen lang mol pang la koimacha mong mong hi kimu ji lou in, lhangpi a mi khat le ni in hung vil a, nam mipi mi khat le ni in ihung vil jongle, pasal hen lang numei hen lang pasal hijong ihung vil uva ahile, ilunggel a nom a nom chom ji ahin. Hijeh a chu tu dinmun a hi civil mi ihat u ngai jin ahi. PR ikichat uvin, kichat ding ahipoi. Gam le nam a dinga pan ha la ila, thi chan gei a dinga ban pan kila a, ipi dia tua PR hung lhah jeh a icheh chau gam uva, akah khenkhat in frontline dalha i um uva, akah khenkhat in kimat ding kichat jeh a icheh chau uva, ikithehdoh u ham? Gam le go a chu um ding, hinlah hoilai lai a um thei ham, hiche ho joh a chu kipei ding ahitan tu dinmun a. Chutah jongle kasei nompi pen tah khat chu, civil lang, civil organization lang ho hi naha hat u ngai jin. Tu dinmun in Pathen lungsetna arms in toh ding jouse hi toh chai thei thei in akitong chai tan, gam akilo lut in, akilo lut ta ahile tu dinmun a civil mi ipi ti le toh lut ding ham? PR hung hi sung joh a hi kigotna phatah a inei diu, mipi jong chenlutna inei diu, nolutna inei diu, nunao chapang dia kichat um ta jongle, pasal ho sese beh phatecha ikilhah diu, ichen diu. Idia, ipu ipau, ipu ipa te hovin ana lodoh sa igam u hi imo dalhah diu ham? Inu ipa, ipi ipu, inu ipa, chutah le i u inao kivuina lhan ho idinga dalha dinga ikimo gel lhah u ham? Igam u hi chula, igam u hi a, kasei jing bangin khopi sunga, khopi sung mama khopi isem uvin, in mun man ho atam ho khu ipi dinga hiche ho khu ikha lou u ham? In mun ho idei dei a ibola ikijohsah thei nalai ham tu dinmun a? Chutah jongle khopi sunga ibola khopi isemsah u ham? Gamgi a hichan a min genthei nathoh uva, in le lou kihal ho, genthei hahsatna tampi ato nung uva jong, genthei nei beh, nang naga nungchen teitei diu hi kiti chu, iti thil dih hithei ding ham? Nungchen ding idei uva ahile kicheh chama, khopi sunga khu kisem ho jouse khu amasapen a isuhchet diu ahiuve. Hoilai muna khopi ho joh ahi, khu kigam kilodoh sa ho koma joh ahi, hoilai muna hi gam khopi sem ding ham? Hiche hi tu dinmun a PR lhah sunga igel diu khat ahin. Eihon ikihou uvin, cha um tah lamkai lou ho ikihou uvin, ahinla mipi koma iseidoh pouvin ahi. Tu dinmun a hi mipi toh phatecha a connection nei ngai hin mipi min dehsah ngai ahin, chair a itou uvin, table a kido uvin, cha idon uvin, inop u le sa ine thei uvin. Chuchu hita ahile iti dan a gamgi langa ho hi phatecha in hung vil lhah lou uva, tu dinmun a hi ichan gei a genthei hahsatna kato u hitam? Tu dinmun a hi itobang gentheina kato uvem? Nahet uvem? Nahet nom uva hung ve uvin. Hijeh a chu keiho kilhei lele tauva, gam a jong lungmong a jong ijan choldohna chan a jong loi le pai cheng hen lang, ja um tah lamkai koima chai lungmong a kicholdo lou mun tamjo hi akium tan ahi. Hiche ho hi atilkhou ding koi ham? Ibola tua lamkai ding kihol mo ham? Amasapen a inam mipi suhlunglhai ding ahi. Amasapen a lamkai kahi ti chun nam mipi suhlunglhai ding. Chutah jongle tu dinmun a min pia poimo pen gamgi ngah ho suhlunglhai ding hi amasapen ahi. Amasa ding inukhah sah uvin, anukhah ding imasat sah joh jiuvin ahi. Central langa ijat in kivaihom jong, ijat in kipeipei jong leu hen, achi ding na kichu, akichu tampi um kit nan. Asei ding hi koi pen ham? MLA hon jong ipi dinga gam ho hin phatecha hung vil lhah lou u ham? Na gam u hilou ham, vote nahol lai tah uva chu arms chan gei manga hinkho nana man uva, mipi nana suhgenthei uva, tua kho le veng kihal ho ipi dinga nachutlut lou u ham? Chutah jongle kasei nom pipen, eimi sunga hi organization hihen lang, KVV jongle oimo ding aumpoi. Civil min isuhmo jiu ahi. Thil khat chu kiloikhomna chu aum ta, aum ji teng ahile, motto kinei ahin, tup khat kinei ahin, ipi ham ilungtup u chu isumil jiuvin, civil min a, asumoi katina khat pen chu ipi ham katile, ikihetpi ja um tah organization sunga lamkai len khat ikihetpi mana, lamkai pa chu icontact uva, insung thu ho pou sei dinga imanchah jiji uva, inam sung u hi khangtou lou ahi. Ilungtup u pen chu kidal lou uva, asai langa insung buina khat kibol, asai langa nupa kikhen ho pou kibuipi, hichu jeh tahtah ahi, inam sung u khangtou lou ahi. Tu dinmun a hi kasei bangin, mabana hi, tua hi genthei hahsatna tampi hung kitoh cheh cheh ding ahi. Chuchu hi ahile, ipi tin hung lhamon diu ham? Keihon gamgi kahin dalhah uva ahile, mipi lungmong jou nadem? Mipi lungmon ding kidei, deisahna jal a, hinkho phal ngam leuva genthei hahsatna tincheng kithoh a, gamgi kingah ahin, gamgi chu kangah tauve. Pathen lungset jal in venthei chan a kivengin, chutah jongle tu dinmun hin kangah jou tauva ahile, apoimo pen civil movement, civil mipi kingaichat ahi. Hijeh a chu ijakai itoh itham ho jouse hi lolhing hen iti ahile, phatecha ikihoumin deh deh u ngaijin. Gamgi ngah ho jong khu neihung ve uvin lang, jan khat jan ni neihung gipi uvin lang, hiuvin tu dinmun hi lunglen pet tah ahi. Thengtah sei dinga, hangsan tah a, hem le thal kachoi vang uva, hem le thal chun na atoh thei lou lai tah ahi tu dinmun a. Hijeh a chu voice kiti hi lamkai hon neihung tilkhou hat diu. Chutah jongle nam mipite hon jong social media dunga thusoh lasoh nachih nathip manin mo jiji hin. Nampi natna, chutah jongle gamgi ngah ho lungling launa kha tongkha nati. Pohnat um tah khat chu. Keihon gamgi hiti chan kahin ngah u chu. Tua PR hung so phat na, nakimat kha uva ahile, nakidon lou diu. Neidon da tau khoh lou pi chu, amavang, ocheng in sosah hita. Ocheng beh a chun, kajo chan uva kapanpi diu ti tau. Kathao hat dom diu chu. Ipi dinga nakimat uva ahile, nakidon lou diu ve nati. Neidon nom le neidon da tau. Ahile keihon gamgi kahin dalhah uva kadon da diu ham gamgi. Gamgi ngah ho hi, thengtah sei dinga Pathen natong kahiu chu. Gam ngailu kiti chu Pathen jong angailut chu. Thengtah sei dinga. Ipi dinga gamgi ngah ho hi, akah le nin mo oi momo jiu ham? Kasuhkhel kabolkhel khat u chu keihon nam mipiten khopi sunga hon nasuhkhel nabolkhel um uva, lamkai nasuhkhel nabolkhel um uva, keihon kangaidam thei uva kahetthem thei u chu. Keiho in genthei tah a gamgi kangah u. Kangah lai tah uva, khopi sunga hon nop nasah uva behseh uva, nadei chapem akham nom nakham u. Sum negu thei naneh gu u. Nanop chapem uva naum uva. Hitia hinkho naman u. Kalungdam sel chu tua PR hung lha. Kho kasah lou piu. Abui le abui dungjuiyin Pathen lungset in kidilpi tave tau. Gamnoi a gi thei ham, jam thei ham, an ngol thei le ngol tave tau. Gam le nam dia ahi pou le. Gam le nam a dinga pan tu dinmun a iha lah lou uva, PR hung lhun jeh a ikichat uva, itijat uva, gamgi idalhah kha ngei ngei uva ahile. Hoiya SA imu diu? Hoiya ilungtup u chu imolso diu ham? Thengtah a sei dinga, ilungtup u khat molsona dinga chu struggle, gimgentheina ho hi thoh ngai ahin. Gimgenthei thoh ding hung kiti popo le, ipi dinga ja umtah lamkai hon nathoh ngam ji lou u ham? Keiho kasei thei lou piu. No sei thei ding na um chu. Mipin jong naha tilkhou ngai u chu. Mipin asuhkhel le ngaidam thum dinga kikou lele. Ahinla lamkai in asuhkhel le ngaidam thum dinga, ngaidam mipi masanga thum lou. Hiche jeh tahtah chu ikhantou lou u ahin. Chuta jongle mipi koma kasei nom pen, eiho nam mipite hi idih lounau tampi aum jeh in. Excuse them kichan teitei. Ahilouva le themna ding hol teitei te ihiuvin. Suhkhel kanei tai kiti kigeldoh theilou mi tampi um jiuvin. Tu dinmun a igamsung ho khu veuvin. Gamgi ngah hon tampin kalodoh tauva ahile. Nung cheu hitin PR lhah sunga. Nunglo thei thei, nunglo utin civil mi kipei phat ahi tui. Tu hi arms phat ahi tapon, civil mi hin keiho chu naho veng mei mei a um ding kahi tauvin. Tu dinmun a PR hung kichai lang le, Pathen lungsetna PR hung kichai a, lahdoh hung hi kha a, Manipur government chu hung kithah form thei kit na ahile, kithei, tu sanga khoh jo cheh thil hung soh thei kit ahin. Hijeh a chu, tu dinmun a PR hung lhung e ti man a, gamgi dalhah chu thil hi dihlou hithei, dihlou ahin. Hijeh chun kasei bangin, hoilai mun a relief center thah hon pe thei u ham, phatechan kigel phau hitiuvin. Kuki mite nam hipi hijat um hela. Naho khon in hijat na, in khat le ni neisah peh uvin lang, tin lang civil organization long atao uvin lang. Lai mun a relief center hong utin, anchang neh le chah hoilai mun a, chulanga relief ham, chulanga tol thei ham, hoilanga bol thei ham. Hiche igon phat u ahi. Khopi sung lang langa ikinot not uva. Aga le asuhsah bia kiga kinah kit ji nalai sen. Ijah u jong chalou ham kati chu. Tu dinmun a border zone joh a hi relief center hi adihtah ahi. Safety na mun border zone langkai joh a ihon doh diu relief center hi. Khopi sung sung langkai a ikihon soh kei uva. Mipi duty bol icha jong kimu jou lou. Ipi jeh a saupi mu i um thei lou ham, i namkai. Sum akiti popo le ibola iboi lele u ham? Hiche gangchal, nga gangchal u tive. Milham meimei kahiuve. Gamgi ngah meimei kahiuve. Ahinla gamgi ngah hon lungchang kanei uvin. Thangtom theina kanei uvin. Hijeh a chu gam le go ngailutna jal a pat a kapan u ahiuvin. Asun ajan a thengtah seh imut chim lou puma kimut hinkho kimang ahi. Hijeh a chu ja umtah lamkai, tu dinmun a arms lang hi Pathen lungsetna hi. Arms lampang hi thip phat ding ahitai. Civil organization lang hon aha kipai ngai u. Mi jong naha tilkhou ngai u. Ajeh bol beh nakimat uva ahile, nakihuh jou pouvinte ti phat hilou pi. Nampi gal hi chu la. Nampi gal a chu, nam mipi kasei nom pi a. In a um, in lum a um hon bon, akah akoma ahile video viral ho bon bol thei uva, keihon video kahin suh viral kha uva, kahet lou uva. Ajeh ichim koma, mihem ilungmot koma, ahilou ichim husan na dinga, so WhatsApp status ho po in post kha teng ahile. Mi dem ding, nakichul kit nalai seh u. Keiho hi gam le go kangailutna jal uva kalsong kahiuvin, nam mipi kangailut jal uva kalsong kahiuvin. Hijeh a chu, nam mipite itile lungmonga um thei a, kalamkai ho jong itile lungmonga kaumsah thei diam ti, achapang ho keiho mopohna ahi jeh a. Gamgi jo chan a kangah uvin genthei hahsatna kathoh uva. Bu jong twilou pi thengtah sei dinga. Me ho jong kadei tah uva kihon doh thei lou piu, twilou pi thengtah sei dinga. Akah kum le twina um vanga tamjo hitia kium ahin. Hijeh a chu, phatechan kigel phau hitiuvin. Gamgi juiya khopi sem tau hite. Haosa ho akilet sahsah tu dinmun a hi. Jo chan a kitham gah thotho ding ahi. Chutah jongle, Haosa lamkai sese ho na phat ji lou piu chu. Anganwadi lang hihen lang ipi lamkai aphatchom ni jouse na neh neh jing uva, tuchan geiya na neh u chu. Ahinla khucha ga ding ibola na gel lou uva. Na sopi lamkai kai nga na kikai uva. Ahile gam huh te phat na ibola tua. Hichu sese, ne sese chu na hung lou ham. Sum le pai na hin tu nalai diu va, kisei nalai ding ahi. School chowkidar ho po va na kihet uva, nu insung mama na kihet uva. Tao, na tao le la, vangam lut ding na kisah u. Kigel phat phat mong mong ahitai. Haosa insung mite ho kigel pha uvin la. Chutah jong inam sung uva jong school lampang, education lampang kisei hen lang le council oja itam u chu. Taona iman loi hat na hat nu, ahivang thutah nai toh lou piu. Chutah government service lang hon jong. Phatecha in gam le nam a dingin pan hala in lau hitiuvin. Don le kai hung kibol tenga, hung kisei tenga, lungset tah in phun hih uvin. Chutah jong le sum le pai nampi sum negu hon jong gangchan in ngah uvin. Na insung, nang nampi sum na neh a na insung chan geiya, ichan ham khat na hamsetna chu ding ahi. Hichu na insung mi na lungsetna ahi ahile, phatechan nampi na tong. Nampi na phatecha na toh thei lou a kingah doh in. Damna, nampi damna ding ahi. Nang jal a nampi nat sanga na kingah doh chu phajo ahi. Hijeh a chu, athahat lai lai ho jong gam kingah ding hi tu dinmun a kimu jou lou tampi um tan, ajam atam tan, hichu ibol lou diu ahi. Hijeh a chu nampi a dinga hapan a ipan diu ijo chan uva, gentheina ithoh uva ahile nopsahna imu diu. Nopsahna imu teng uva ahile hichu chu galjo nikho nopsah ni hihen. Tu dinmun hi genthei phat u hi. Genthei phat na inopsah diu chu deisah ahipoi. Hijeh a chu tu dinmun hi igel lai le puhnat um lai tah ahin. Gam le go chungchang hi vetna hile, igam u jouse jong ago gam tan, lou ivat uvin, kani itoh uvin. Kani jeh a ihoudoh gam got ham le kahepon, ahinla, igam sung ago cheh cheh in, town sung idal uvin, gam a lou ibolsah uvin, haosa ho nabol khel jiu hi. Hiche, ijat na kisei uva haosa ho namitmo jiu tahtah u hi. Tax naneh uvin, thingnoi sang haosa ho nakhoh cheh uve tax neh langa. Lou nabolsah uvin, sum mu nadi hi phot le, nagam u akichai in. Naho jongin, khopi sunga in nakichoh uvin, nakisah uve. Chuchu hi ahi. Hijeh a chu, ijat na itao tao vang uva, Pathen phattheiboh, Pathen lungset ichan thei ji lou nau ho hi. Hichu ho jeh a, abul lang hon ibol khel ji jiu uva ahin. Hijeh a chu kigel phau hitin, PR ahung lhung tai. Ahung lhun ahile, ipi step ichal be diu ham. Hiche maban joh ingaito diu. Kichat tijat ho mo bol bol lou ding. Kimat diu ho bou kichat lou diu. Ichih thei doh joh diu ahi. Hung kimat khah uva. Ithiu le ithiu chu la, ikihuh tun lai lou chu la. Inop le sepai in idoi tin ikap tah tah. Nampi a dinga ithiu phat lou khoh lou pi. Nampi gam le go hu ihiu chu. Hijeh a chu, mipi mai a hangsan tah a houlim ho jong, igam u inch khat jong keh lou ding ahi ti ho jong, hoilanga kimu gam a, tua ihung tilkhou lou ham. Hiche question kadoh nom e. Nampi sum neh hon jong, ipi dinga tuchan geiya nampi sum ineh neh jing u ham. Kitahna hinkho kiti hi, na insung uva umlou ham. Na insung uva nanu napan nahil lou u ham. Nehguh nampi sum naneh guh guh thei nalai u ham. Koima kakichat talou piu nampi natong kahiuvin. Kitah tah nampi na itoh lou uva ahile. Pathen phattheiboh ichang diu, igam tup u, idel u chu, imolso naisai lou diu ahi. Ilungtup u imolso na diu uva, ikipumkhat u ngaijin. Hangsan tah Pathen ibut uva, Pathen masapen a ikoi diu, chutah jongle, hem le thal ho jong khu Pathen henga kakilhan lhan jing u ahin. Hijeh a chu nam mipi te hon, taona ogin jong thipsah pou hitiuvin. Nidanga firing um pou pou la hou insung, hou indung ahilou le khopi sung ho, ka le mao puma tao itam uvin, tu dinmun a gam tum muna dinga ka le mao ogin um be talou, thip tabang hita. Ihamdoh le, Kukilen, ihamdoh le, thengtah sei dinga, lamkai oimo, chutah jongle, gamgi ngah oimo, mipi jong ilhahsam, mipin ibol diu taona cha jong ijo lou piu chu. Keihon gamgi kanga jal uva non sum le pai nahol thei u, chutah jong Pathen thusei jong Pathen thu nasei u, chutah jongle sum le pai hol jong nakihol thei u, chutah jong in mun nau, lupmu nau, insung mite lungmong a na um thei u ahin, keiho gamgi ngah ho vang ka insung mite toh lungmong chan jong ka um thei pouve. Thengtah sei da keima satah in le lou neilou kahi tan, ihung doh tenga jongle i in lhangai a ka um ahin, i in jong vamsetna um ahin, phuba kalah nom ahi e phatecha a. Kalungkim nailou, tuchan geiya nampi na katoh nau, kalung chamkim nailou ahi. Khatvei hi phatechan kibol hen lang, eijong kithen lang mong thei le, hiche chan geiya hinkho halngam a kipang ahi. Hijeh a chu PR ahung lhatai tin mipi moh suh lungling lau hih uvin, mipi ho moh kichat hih uvin lang, social media, WhatsApp dung hoa thil kimoh forward lele uvin lang, hung kicha uvin lang, keihon in moh forward dada kom uve. Gam a kium kahi uvin, kasei ji bangin, spiritually, mentally, physically, boncha keiya hi kilhasam ahi. Kalhahsamna chung chun uva nahon lhahsamna ti thil nin bol uva, kho, tilkhou sa, PR lha jongle ha pan in hung pang uvin, nati bouseh uva jong, ocheng chu khoiju banga lhum ahi. Khoiju sang lhum jo ahi. Hijeh chun kitilkhou hat jing utin, gam le nam a ding ipan lah nom ha pan in pang cheh u hitin. Malam a jong, lamkai thusei ngai utin, chuta jong, nam mipi te hon jong, ihon jong, jo chan a pan lah diu lamkai hon jong mipi voice lau hitin, khat le khat eitai kihouto chat teng uva ahile. Ilungtup u chu, imolsona diu uva chu kihouto dildil, kihou min dih hi ngai jin, tu dinmun PR lhatan, kihou cham, phatechan kihou mipi koma awareness hung bol u hitin, ahung vui kha le mipi hi tu dinmun a kasei hi, CID nahi uve. Keiho dinga phatecha a, thupo le ana pan diu. Kichih chapchap a hiche langa, hiche langa, hiche, ikithokhom soso diu. Mipi, public mi ahat phat ahitai. Achaina pen in, akah kum le hitai kahung kihoulim ding. Themna thal kaso a, ahilou le kapoh a, hiche ho chu um talou ding. Chun a kamoh kap lele hoi kabol talou ding. Lunggel opinion loi le pai ho toh kahung kihouna kom, cham tah lamkai toh kihouna kom a kona. Hiche ho kahin share ji ding, kahin seikhom ji ding ahitai. Hijeh chun nam mipi te hon hethem uvin lang. Ajeh chu kiven kal a chu pha ding aumpoi. Hijeh chu suhkhel bolkhel kanei teng uva ahile, lungset tah in nei ngaidam uvin. Tuni chan geiya gamgi kangana sung uva, Pathen lungset jal in ijakai alolhing sel jingin, malam a jong kithokhom jing u hitin, nampi natong u hitin, dihtah in nampi natong u hitiuvin, ingai lai cheng keihon kangai lai cheng u bon, insung mi bon kidalha a, gamgi kada kanga thei uva, nu, jinei chanei hon jong, angai lai cheng adalha uva insung mi, chuta jong le insung mi achate admission chan gei jong bol jou lou mi tampi um a, hitia gamgi min anga lai tah jong phatecha in kigel phau hitiuvin, lamkai hon phaten kigel phau hitiuvin, nam mipi teng phaten kigel phau hitin, kihou min deh u hitin, ilolhinna diuvin, malam a kalsong u hitin, taona a kigeldoh to jing u hitiuvin, kadam theina diu jong neihin taopeh uvin lang, chuta jong le gamgi kahin dalhah louna diuvin jong taona neihin kop uvin lang, hangsan tah pan kalah theina diu jong, pan kalahna diu jong taona neihin geldoh jing uvin, tin achaina pen in taona okin thipsah pou hite, taona okin athip kha ahile phattheina ichan lou diu ahi. Lolhinna inei diuvin taona okin ginsah jing u hite, kakipah e nabonchauvin, damsel sel uvin, aban video langa nakimuto kit tau hite.